Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tasyarika Aprilia. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara pencegahan COVID-19. Bagaimana cara mencegah COVID-19? Yang pertama, rutin cuci tangan dengan sabun antiseptik. Yang kedua, jika tidak memungkinkan cuci tangan, gunakan hand sanitizer dengan kadar alkohol minimal 60%. Ketiga, pertahankan jarak minimal 1 meter dari orang yang batuk atau bersin. Keempat, hindari menyentuh tangan, hidung, dan mata. Bagaimana etika bersin atau batuk yang benar? Yang pertama, tutup mulut menggunakan tisu atau bagian dalam siku. Kedua, segera buang tisu tersebut ke tempat sampah tertutup. Ketiga, segera cuci tangan menggunakan air dan sabun atau pembersih tangan. Bagaimana cara cuci tangan yang baik? Pertama, basahi tangan dengan air bersih dan mengalir selama 20 detik. Kedua, gunakan sabun dengan kandungan antiseptik. Ketiga, gosok telapak tangan, punggung tangan, dan sela-sela jari. Keempat, bersihkan bagian bawah kuku, bisa dengan menggosokkan ujung-ujung kuku di telapak tangan secara bergantian. Kelima, bilas dengan air bersih mengalir. Keenam, keringkan dengan handuk, tisu, udara atau dianginkan. Demikianlah informasi ini saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.